ครับสวัสดีครับผมแป๊ะเกมมิ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มให้นิดหน่อยครับเพราะว่าเหมือนผมเมื่อกี้มันเซฟไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มเติมเนื้อเรื่องให้อาจจะเพิ่มในส่วนของตัวหัวพาร์ทของ12นะครับพาร์ทที่12หรืออาจจะเพิ่มในท้ายพาร์ทที่11ก็ได้ครับอาจจะไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะทำในหัวพาร์ทที่12หรือพาร์ทที่11ครับ You tried to kill her, tried to butcher her like an animal and eat her. Her blood, the taste brought back memories of our youth. Elder blood, extraordinary girl, but you know that. Such a shame she fled. ถ้าเกิดบวกเลยไหวปะวะ แล้วก่อนค่อยกลับมาบวกแล้วกัน She escaped you, but I'll find her. We'll come back here together and kill you. Your return, you shall. Our fates are bound. And one will die, but it shan't be one of us. Now you shall chase shadows and wander midst fog. Each time you see her, she will be a mirage. And if you find her, the girl will die, seeing you, handsome knight. โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเอาคลิปส่วนเนี้ยไปลงต่อในหัวคลิปที่12หรือท้ายคลิปที่11นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งทำขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผมแปะเกมมิ่งครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Witcher Wild Hunt นะครับตอนนี้เราก็มาถึงพาร์ทที่เท่าไหร่นะ12แล้วโอ้โหผม12พาร์ทอะแต่ด้วยความรู้สึกผมอะคือมันยังไปไหนไม่ไกลครับไปเล่นต่อเลย While in Crookback Bog, Ciri had happened on the Crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the Wild Hunt. Ciri escaped before they could decide. Pursued by a spectral rider, she had fled into the swamp, where Geralt lost her trail once more. He now needed a new lead. จากที่ผมเล่นไว้ในพาร์ทที่แล้วตอนนี้เรามาโผล่กันตรงนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่วิดีโอตอนต้นคลิปนี้ให้นะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเล่นเป็นซีรีส์แล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านแม่มดออกจากบ้านในแม่มด3ตัวเนี้ยครับเดี๋ยวผมมาใส่เพิ่มเติมให้นะครับในต้นคลิปโอเคเราไปกันต่อเลยไปดูที่เควสดีกว่าคือปัญหาครอบครัวเรารู้แล้วว่าแอนนาอยู่ไหนโอเคแล้วก็ตอนนี้เราแค่เลเวล8เนาะเควสเลเวล10ไม่น่าจะไหวแต่เควสลองบาร์เลยครับไปงั้นไปเควสปัญหาครอบครัวดีกว่าต้องไปบอกบอสตันว่าสรุปว่าเมียมึงโดนจับอยู่นะโดนในแม่มด3ตัวเนี้ยเพราะว่ามันทำสัญญาแรกหรือเปล่าใช่ไหมไม่ยากเย็นครับเราต้องไปบอกบอลลอนดิไม่ให้บอกตันบอลลอนบอกบอลลอนว่า
เมย์อยู่นี่นะก็เหลือแต่ลูกมันที่เราต้องเข้าไปในเมืองครับวิ่งยาวอ่ะขี่ม้าได้ไหม You, white one, think your two swords could take on 40? รสเดี๋ยวนี้ผมอาจจะเล่นไม่นานนะครับเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยๆครับเพิ่งทำงานกลับมาทุกวันนี้ผมทำงานประจำอยู่นะครับแล้วก็รู้ว่าตัวเองชอบเกมก็เลยมาทำช่องครับอยู่ป่าไปบอกอุ้ยใครตดประตูเปิดคุยดิ I'm listening. What do you come to me with? Got news of your wife. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her? She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. You still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here. หรือไม่จริงล่ะไปกระทืบเมียมทำไมล่ะถูกต้อง Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, but in ours, nothing is ever black and white. Sorry, but your life story, just not interested. This isn't a social call. I'm here on business. Will you at least tell me how Anna wound up in that blasted bog? ต้องบอกไหมเราจะบอกไหมShe made a pact with the crones and, well, I think she might have lost her mind. A pact? What the bloody hell? She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word, in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. จะทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน Do what you will, but leave me out of this. You ask me, wading through the swamp to mess with the crones, just plain stupid. What would you have me do? Sit on my ass and wait for her return? I'll send men, go with them myself, and we will pull her out. ก็แล้วแต่ I've warned you. What you do, that's your business. เรามีข้อตกลงกันถึงเวลาในส่วนของท่านแล้วเฮ้ย Ever กด play ผิด Gwent? I do. And what's more, I usually win. If you've a deck, sit down. Outplay me, and I'll give you one of my unique cards. How's that for enticement? ไม่เอาไม่สู้เรา We'll ไม่ได้ play another time.
I'm listening. What do you come to me with? We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. Now, what did I last? Basilisk. It had just attacked you. Ah, right. Gargantuan. One solid brute. โอ้จำไม่ได้แล้วก็ที่มันเล่า I thought we'd breathed our last. Watch out! If I don't survive this, you're to take whatever you อ๋อ want. ตอนที่ขี่ม้า You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. โอ้โหต้องเล่นเป็นซีรีส์ว่ะต้องบวก เราไม่มีเวทด้วยไม่มีอะไรกินด้วยเรื่องเสียวอ่ะโหเลือดรีเจนด้วยเซริโหดมากบวกครับโอ้โหฟันอ้าวเราจับไปเฉยต้องขึ้นไปช่วยใช่ไหมเนี่ย Damn it! I can't leave him like that. แล้วมันเข้ายังไงล่ะตึกเนี้ยอ๋อโอ้โหข้างล่างก็ตึกมีเสียงเลยมันก็แย่เหมือนกันนะ Bring it on, Boston! Come here! ว้าวคืออะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาได้ไงวะสิริขาดเลยปะซ้ำดูจริงดูจริงเย้ใส่ไม่ได้ใส่ดาบผิดรูเลยชิบหายใส่มีดดิไม่ได้ดาบงงดิบาลอนจับทำเมียซะ You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it.
ผู้สาวสาว You ส helped วย me as well. When your man brought me here, you fed me, cared for me, had my wounds looked after. We're even now. You needn't leave. แสดงว่ามันหนี You're จาก in บ่อ good น้ำมา company แล้ววะ here. We'll ใช่ always ป่ะ have หนี a จากบึง warm ของ corner ไอ้แม่ม for ด you. 3 ตัวนั้นป่ะวะ I must เขา leave. หนีมาให้ไอ้นี่ดูแลไอ้นี่มาพา Wraiths กัน pursue me. The wild hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The wild hunt pursuing you. I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. You? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then who knows where. วิเชอร์กูนี่เหนื่อยชิบหายเลย ตามเยนิเฟอร์เมียเก่าเจอต้อง She มาตาม mounted and rode off. เด็กที่นี่ Grew awfully empty without her. เด็กที่อยู่ในสังกัดอีกแล้วจะผ่านไปได้ไงวะ Redanian armies blocked the Pontar crossing, yet you sent Ciri to Novigrad. She was looking for a sorceress, and all of them are in Novigrad. Besides, I didn't leave her at the Redanians' mercy. I gave her a letter of safe conduct. Who was the letter to? No one. It was like this one. Show that to those pricks at the crossing and they'll let you pass. This for me? See no reason to make things harder for you. You seek your child, this letter will help. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. โนวิกา It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But, if you could, Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide. I heard you, which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you, but go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. จะช่วยดีไหม เราจะช่วยมันไหม ตามเมียกลับมา มิ้นถามหน่อยดิ ถามหน่อย ถ้าเกิด เอาหูฟังออก ถ้าเกิดแบบ เหมือน เราเป็นบุคคลที่ 3 นะ แล้วมีผัวเมียทะเลาะกัน แล้วเมียไปอยู่กับ แม่มด แล้วผัวมันบอกมันจะไปช่วยเมียมัน เอาเมียมันกลับมา แล้วมันก็ถามเราว่า จะไปช่วยเมียมันไหม เป็นมินช่วยปะ ทำไมเมียมันถึงกับแม่หมดรีบบอก อะไรนะ ทำไมเมียมันไปถึงอยู่กับแม่หมด ก็จำจริงๆจำได้ไหมที่แบงค์ให้ดูพาร์ทที่แล้วที่มันเกี่ยวกับพวกที่คนท้องที่เล่าให้ฟังมันไปทำสัญญา แต่ความจริงคือมันไปทำสัญญากับแม่มดไงคิดว่าไงพี่จะไปช่วยเมียไหมคิดว่าแบงค์ควรจะไปช่วยไหมหรือแบงค์ควรจะไม่ไป เล่าหน่อยดิ ผมเมียมันทะเลาะ ทะเลาะกัน เสร็จแล้วเมียมันไม่ได้เมียมันก็ไปอยู่ มันก็หนีไปแหละ แต่เหมือนมันก็ทำสัญญากับแม่มดไว้ด้วย สัญญาไอ้ผู้ชายเหรอ ไอเมียมันเราสัญญาว่าอะไร เหมือนสัญญาจำไม่ได้แล้วจะทำสัญญาไว้แม่มดเลยต้องให้อยู่กับมันปีนึงผัวมันเลยบอกว่าสงสัยเมียมันไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้อยากสมัครใจอยู่ด้วย ไม่ถึงไม่ได้อยากสมัครใจกับแม่หมด ผัวมันก็จะไปช่วย แต่จริงๆแค่ปีเดียวนะเมียมันก็กลับมาได้ต่อจากนั้นหลังจาก1 ปีเมียมันก็เป็นอิสระ ไม่ต้องรู้ว่าสัญญาเรื่องอะไร จำไม่ได้ต้องกลับสัญญาเรื่องอะไรนี่แหละ อ่านไม่ทัน สัญญาเรื่องอะไรแล้วก็ดูว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ไม่เอาเป็นว่าถ้าเป็นมินช่วยไหม ถ้ารักก็ช่วย ไม่เราเป็นบุคคลที่ อ๋อถ้าเป็นบุคคลที่ 3เราจะไม่ช่วย เพราะว่าเราไม่อยากยุ่ง 3ไม่ช่วย
คนที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผัวมันไปช่วยยังโอเคครับเราเป็นคนที่3อ่ะแต่เราก็ไม่ได้ผูกพันกับตัวละครนี้มากครับเสียใจด้วยนะถ้าไม่มีเวลาแต่ถ้าเกิดยังไงเราก็เป็นปาราปัดกับไอ้แม่มด3ตัวนั้นอยู่แล้วเราบอกไปแล้วว่าถ้าเราตามสิริเจอเราจะกลับมาฆ่ามันแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้ากลับมาเนี่ยไอเนี่ยมันจะกระทืบเมียมันอีกไหมเอาดีกว่าไม่ช่วย What'll happen if I don't go with you? To you, nothing. Though I'll probably lose a few more men in the swamps. I'm determined to make this journey. I'll think about it. Fuck thinking. Just help me. I'll gather my men and ride to Dan Warren. Once you've mulled it over, join us there. เป็นตัวอะไรวะ There you are. Escaped again. Someone who was never here. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast. But he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. Uma? Strange name. Aye, strange. But he gave us no other. You mean he can talk? Hardly. It was like this. I asked what they called him. He sat there, not saying a thing, trying to stick a toe up his nose. So I grabbed his hand, looked him in the eyes, and asked, "What's your name?" Gave me this damn foolish look and stammered, "Oh, Uma?" And it stuck. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won him in a game of cards. ต้องถามแบบ Must นี้ have been pretty desperate to play for that. Ah, quit your carping, smart-ass. Someone wagered him and we played. If anyone was desperate, it was the bugger's former master. Funny story. How so? Went to Novigrad once to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern and some folk there were playing, so I joined in. Cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed the whoresons blind. One fellow, a merchant, took it especially hard. He'd gambled away everything he'd brought from Skellige. Wanted terribly to play another hand, so I agreed. Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it, I thought. I'll give the man a chance to win something back. Luck was not with him, and Uma wound up here at Crow's Perch. End of story. Proper baron now. Even got a jester. Aye, though I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man, but there's wisdom, cunning in the bastard's eyes. Or maybe I'm imagining it. Ever run into anything like him? No, but he doesn't look dangerous. I guess that's that. Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion. Time I was on my way. So long. Farewell. I hope you find your daughter. And prove a good father to her. เราไม่ช่วยครับสรุปไปกันเองละกัน ข
ถ้าเราช่วยเราจะกลายเป็นเข้าข้างฝั่งไหนฝั่งหนึ่งครับการที่จะฆ่าแม่มด3ตัวนั้นเราต้องการที่จะไปแบบตัวคนเดียวตัวเดียวแบบบวกไปเลยโอเค You white one, look like you got soused last night too. ก็คือเราจบภารกิจเงินเท่าไหร่นะ59โอ้โหเจริญเสร็จแล้วก็เรื่องจะดูเควสนี่ไงประวัติมันบูดี้บอลอนบูดี้บอลอนอ่ะอันนี้ใครอ๋อลูกสาวของอันนี้ประวัติบอลอนอันนี้เราเจอแล้วโอเคเควสโอเคโหต้องเควสแล้วว่า16เราเวล9อันนี้น่าจะพอได้มั้งไม่ไป16ไปนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเควสนี้ก็เก็บนอกรอบสัญญาจ้างนี่ไม่น่าไหวล่าขุมทรัพย์นี่ไม่ไหวอันนี้ไม่ใช่ละไปทางไหนอ่ะอ๋อในเมืองใหญ่เลยครับโอเคถ้าไปในเมืองใหญ่ก็เมืองใหญ่โอ้คงวิ่งไกลอ่ะบอกเลยคงจะวิ่งไกลมากอ่ะ Midges were biting on account of this downpour. Come closer, don't be shy. หรือว่า Slow now. Whoa. มันมีพ่อค้า2คนเดี๋ยวดูดิพ่อค้าตรงนี้เขาซื้ออะไรมาของเรามีโอ้อันนี้ขายได้23 149 22ใส่ลูกธนูได้ด้วยโอเคเขารับซื้อไหม Spot of cider for you? Or a bit of dry curd? Me ladder's not exactly bursting, but what I got's sure to please. Like to take a look. รับราคาถูกมากเลยแต่เราต้องมีเงินติดกระเป๋าครับจนตอนเนี้ยโอ้ขายน้ำแพงนะบอกเลยขายน้ำแพงมากชิ้นละ4 บาทชิ้นละ11 บาทหนังม้า Farewell. เป็นไรไป
เฮ้ยเดี๋ยวฝนตกนี่มึงนั่งอย่างเงี้ยเหรอทำอะไรกันวะเดี๋ยวเฮ้ยมันนั่งทำอะไรกันวะ Dr. Ramco, he's the one that sets the races. มีโจรด้วย Any last words? โจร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 เหรอง่ายๆผักตกแล้วค่ะโจรปะนี่ไงเรานี่ไงเราป่านไม่ต้องเอาหรอกนะโจรปะ What now, you piece of filth? Right, me lovers, to work! อ๋อเป็นละ Giddy up. กดค้างครับแล้วก็ค่อยปล่อยเมาส์มันจะตวัดปุ๊บเก็บเก็บดาบอะโอ้ยวิ่งไกลนะเนี่ยไกลมาก Move it. พักม้าครับเดี๋ยวม้าช็อปเอ๊นี่ผ่านหมู่บ้านมา1 หมู่บ้านฝนตกเมื่อวานเล่นก็ฝนตกทำไมวะมันจะตกอะไรนักหนาวะต้องวิ่งไปทางนี้วะเฮ้ยคือไงให้วิ่งข้ามไปอย่างเงี้ยเลยเหรอใช่เหรอเกือบตกน้ำเฮ้ยมีของแวะหน่อยจดหมายอะไรอ่ะโอ้โหภาษาอังกฤษนี่ปิดด่วนเลย Hey, yeah. Let's go. ไปจะวิ่งหนีทำไมไม่ทำอะไรเลยจะถึงยังวะเนี่ยจะถึงแล้วเดี๋ยวไซเควสเข้ามาเก็บนอกรอบ
Faster. โอเควาร์ปเมืองได้แล้วชุมชนขี่ม้าเร็วไม่ได้ Tempting to สอยเหินชนยับเลย my jacket. Vulgar one. ก็แค่อยากรู้ว่าคนในเมืองเนี้ยมันขาย The thinking. ล็อกว่ะ ก็ซื้อแพงป่ะเกาะอ่ะไปร้านชุดเกาะก็แบบ Need something sharpened? Reforged? What do you have on offer? อันนี้พอให้ราคาสูงขึ้นมาหน่อย โอ้56นี่พอได้มั้งมีกันตั้ง900รวยนี่กว่ามีอะไรที่เขาจะซื้ออีกไหมโอ้พวกนี้ขายแพงอุ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยตั้ง800ที่ใช้สร้างนะฟันมอนเตอร์นี่ขายได้นะเนี่ยพูดถึงอันเนี้ยครับได้มาเยอะเลยขายหน่อยหนักมอนเตอร์สมองไข่มุกหนังแข็งโอ้มรกตนี่ขายแพงเนี่ยพงนี่ผมก็เห็นมันขายอยู่400 กว่าบาทโอเคเกล็ดมังกรขายพอ Like you to craft some. ดูดิสร้างเลยได้บ้างตอนนี้ตีแรงขึ้น12แต่มันไม่ได้ดีอะไรเลยเพิ่งขายไปเมื่อกี้อันที่เราใช้อยู่เนี่ยคืออะไรอ๋อเหมือนอัปเกรดได้คุณภาพดีขึ้นมาครับโอเคไม้ก็สร้างได้แล้วแยกชิ้นส่วนของอันนี้ล่ะแยกก่อนแยกดีกว่าไม่เฟี้ยวเลยไม่ใส่ได้มั้งโอเควันนี้น่าจะใส่ได้แล้วว่า10เฮ้ยอีกเลเวลหนึ่งนี่หว่าใส่ได้แล้วนี่โจมตีเร็วด้วยเฮ้ยโจมตีเจาะเกาะ100เป็นบวก100เนี่ยโหแรงมาก So long. ก็เหมือน
กันนี่อันเดียวกันเลยนี่หว่าไปครับไปทำภารกิจ Damn it! How are we to fight a pestilence that... เฮ้ยโหเผาอย่างนี้เลยเหรอเราไปช่วยได้ป่าวะเป็นผมวิ่งเข้าไปช่วยนะเนี่ยเผาคนนั้นเป็นเลยเหรอNo evil can survive the holy fire. The holy fire enlightens, burns, and cleanses. Behold the flame of grace and mercy. Special pie for you, freak. Nice, slow burning. You'll beg for mercy in all the voices known to you by the others of your species. No. None. I wanted only to live like you. Help me, kind folk, please. ของมันเป็นเลยที่หาย A doppler. ชิวเผาคนทั้งเป็นอ่ะมันไม่ใช่แล้ว Sure hope Dudu hasn't met the same fate. Why the stench is entirely different. ตบมือฟันเรียงตัวเลยยังไม่อยากมีปัญหานะ Hey, sod off. We're looting here. Not here for the loot. Interested in the sorcerers who lived here. And we're supposed to believe that. Yeah. Most likely hiding in some rat trap with the rest of them. ทำไมถึงซ่อนตัว Who's she hiding from? Temple guards cracking down. All mages are fair game. Yeah, they round them up like rats. Someone's got to know more. I'd look for her in the Putrid Grove. Putrid Grove. Interesting, as names go. A hive of scum and freakery if there ever was one. No decent folk show their hides there. That why you think I should look for my friend there? I meant no offence. Putrid Grove. Where is it? I wouldn't know. Rumour has it, it's a place for freaks and oddities. You'd fit in well there. Maybe. Thing is, gotta know how to get there. They say you've got to get there through the sewers, but you've got to enter them outside of town. Few know where exactly, though. Ask a beggar. Or spot yourself a thief. Follow him. Beggars and thieves got to pay tribute to the king of beggars. Word is, they do it in the grove. Mean to say the local beggars have a king, crown, scepter, and all that? Wouldn't scoff, mate. King of beggars, it's a moniker. Yeah, for a man who everyone in Novigrad respects deeply. And watch yourself. Menger himself don't even go to the grove. Someone called for me. Wonder why. It's Menger. Temple guard. Thieving vermin to the confession chamber. What, but sir, what's the offence? This is some sorcerer's bitchy shop. Think that gives you the right to steal her property? Well, sorcerers, mages of all types are outlaws. But by law, the temple guard takes possession of their belongings, and the rule of law still holds in Novigrad. จับมันมาขโมยของใช่ว่าไปขโมยของได้นะ
You know a bat can sniff out a moth a mile away. มันต้องบอกอย่างนี้ Got nothing to do with their sense of smell. It's about their hearing. Well, well, man knows his bats. Here I thought you only cared about monsters. And as bats sense moths, so I sense freaks. And start by warning them, Novigrad's no place for your kind. ก็ได้จะบวกก็ได้นะI haven't done anything wrong. But you will. Sooner or later, your sort always causes trouble. And this city's mine to protect. Mine and the eternal fires. Nothing I can do to you now, but just know that I know you're here. One misstep, one error, you'll make a mistake. It's inevitable. I'll be the first to learn of it, and when I do, it'll be standard procedure, like for every magic oddity who dares taint this city's air. อยากลองว่ะ Be seeing you. แน่ใจแล้วเหรอว่าจะลองกับข้าไปเดินชนที Oh, deepest apologies, Governor. Fetch some metal, you wretch. I've been robbed! Thief! เจอโจรแล้ว White one, take a gander over here. You seen the new waitresses? มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ And how? Buxom lasses. Already taken by Nilfgaard. Look awfully suspicious to me, tramp. Someone to show them around Novigrad. You read my mind. ต้องหาแล้ววะ Good! Pickpocket! I'm knackered. That ain't real. Bloody easy. Nuh-uh. It is too. ใช่ไหม Arms for the poor. So the worst scum flows into Novigrad. Sorceresses, their debauchery putting whores to shame. Alchemists violating divine commandments. And what? Take pity on me, misery, good folk, and aid a man crippled by misfortune. Word is, nothing's free in Novigrad. Oh, another one come bursting with questions. Now, where do you folk gain the idea we beggars know everything? I need to see this and I need to find that one who robbed me brother. Fuck if I know. There's this place in Novigrad they call the Putrid Grove. Aye, it's about right. Well, Novigrad's full of nooks and crannies with odd names. Looking to sightsee, buy a bloody map. Heard men like you frequent this alley. And I've heard they fed you all shit and you smiled and ate it. Now, don't mean no offence. Go in peace. Arms for the poor. Holy moly, you're a scary one. Boars. เดี๋ยวนะผมเห็นมันเดินมาวันนี้อ่ะแล้วมันเดินไป Don't ทาง touch ไหน me. ประตูเยอะจัดเลย The truth is, we're กลับ already ไปก่อน dependent on เดี๋ the ยวงง black markets, economically. มองหาหัวขโมยที่ลานกว้าง Those armies across the river. Worrying. Barbarian. I must resolve matters quickly and leave. Pardon me. นี่เหรอ
bloody easy. เจอแล้ว Your blades. Why not at your waist? He sensed something. Gotta stay further back. Is it true Menga fornicated? Pickpocket! He's got swords in his back and never picks his teeth with an axe. Barbarians. Eating a kingfisher, you're sorted for at least 2 days. Just gotta adjust the good position where they toss the leftovers. The gaze also feeds. You know the What a ballad of witcher Wonder? just wants. Sir, be merciful. Give us a crown, eh? My mum's sick, and if I don't feed her, well, she's like to die of hunger. เอาไป Here. Thank you, you gold-hearted man. Care to hear me tell a woe? Some other time. I'm in a hurry. Arms for the poor. เห็นละเห็นละ The bonny birds that prance by here. Teeth like full bellows, begging to be squeezed. Ah, Fabian, it's all healthy this year for winter. มึงเดินไปไหน Well told if you stick his arse where it don't belong. All right. มึงตามคนที่สองไปอีก I expect model behavior, scamp. I've had enough of living. Oi, cocker! He sensed something. Gotta stay further back. Free! The dungeon! That's where you belong! Ah, จะพาเราไปไหนวะเนี่ย เดินมาไกลแล้วเนี่ย เออ Officer, taking a rest for witch hunting. Greetings, Your Honour. Good to see you again. Bring us the usual. Open up. Who are you and what you want? ต้องอันไหนดี ดูไม่ออกหรอ Doing some sightseeing. Kinda curious about what's beyond this gate. My brother-in-law was curious. Worms been eating him for 5 years now. Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer mythic. Heard this place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know it. Gotta contribute to the Grove's upkeep. Don't know the password.
Party up there. เท่าไหร่วะโอ้นี่ I won't pay. Let me in. ไป Yes, sir. ดีนะอัพสะกดจิตไว้ไม่งั้นเสียเงินอีก50เพิ่งให้ขอทานไป20ไปต่อเลยทั้งนั้น ตกแล้วก็หัวเราะ About time we made something clear, sorceress. Yes, high time. Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? Geralt? Hey, Triss. See you two know each other. See you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, Witcher. Am I mistaken? Or you got something to take up with me? Who knows? Man with two swords and the skill to use them could be very useful these days. Could have sent some underling to fetch me. Could have, but I admit I wanted to see how you'd manage. See if you're as crafty as you are well crafted. See, Witcher, I've got plans, big plans, far-reaching plans to reshape this city head to toe. Ever thought of seeking a seat on the city council? City Council is a puppet troupe with a hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. Until recently, that is, when Radovid and his witch hunters took the reins. The semblance of power don't interest me. A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before that can happen, we got to rid it of superstition, farting around about the hallowed essence of the eternal fire. Nonsense for kiddies. Apparently not. Cheering crowd at the execution. Mostly adults. Any crowd of rabble will cheer to the stench of burning flesh. But one day, folk will understand the eternal fire's naught but a leash around their necks. They call this place the Putrid Grove, but it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality, sanity, reason. I'm actually glad someone like you's found his way to our city, 'cause it will be our city one day, Geralt. Mark my words. Yours, plural? Yeah, mine. And me friends. But that's a tale for another time. For now, I'll leave you two alone. Because I can see, well, you clearly need it. Geralt, I have a lot of things to take care of in town. I'll be glad to tag along. นมเบลเลอร์เลยว่ะ What's your arrangement? He using you? Helping me to survive, actually. 6 months ago, if somebody said Triss Merigold would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Tristan... Madam Sorceress. Beautiful as ever. Damn shame to part. Don't fret. Bound to be back soon. I take it you're in Novigrad on important business. Important doesn't do it justice. I'm looking for someone. More precisely? Young woman who's like a daughter to me. Her? Here? No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? แค่ชนหน้าแล้ว
เข้าบ้านแล้วเว้ย Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, somewhat with difficulties, you might say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait! A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. When asked why, I claimed it contained a dead cat. You shan't believe this, but they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. I'm sure it'll turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? I can do that. Where'd you toss the package? Near the crane. Second bridge in from the harbour. I didn't expect such devotion. Wanted to freshen up anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for us. The fall didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his feet. ทุบไข่ด้วยเฮีย Turned out he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn me, went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the sewers. The trapdoor's in the floor. Take care of yourself, Klug. โยของให้หมด We were lucky this time, but โด you'd ขอ best งให้ leave หม via ด the sewers. The trapdoor's in the floor. อะไรที่โดได้ น่าจะเยอะว่าแล้วบ้านหลังนี้น่าจะเยอะ ไม่ต้องกินข้าวแล้วทับพีกูก็โด ไปปึ๊บลงมาละเฮ้ยไม่รู้ว่ามีนะเนี่ยเขาจะเลเวล10ฆ่านานเลยเนี่ยมาเลเวล10อ่ะไม่บอกว่ามีอยู่เว้ย There's a draft. Should be an exit. Klug wouldn't have sent us here if there was. เสร็จแล้วขอดูของอ่ะตรงนี้มีสมุนไพรด้วยเฮ้ยมีดาบยาวด้วยดาบอะไรมาหุ้ยบวก35ดาบเหล็กอันเนี้ยโหน่าจะแรงกว่าใช่ไหมFree city of Novigrad. Name actually used to mean something. The very reason so many mages came here after the massacre at Loch Muin. Thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom. Unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga interrogated him. Seems to be suffering from a persecution complex, too. Current must have carried the sack seaward. I'll swim towards the port. Coming with? Maybe some other time. Don't know what you're missing. Water's thick with pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion.
ใช่ป่าววะได้แอดจิมเมนต์ด้วยหนักเลยต้องเอาอะไรทิ้งแล้วแหละการมาระดับดีมีทั้ง2 อันทิ้งได้ไหมมันหนักอ่ะนี่ไงเจอละของคุณแท้ๆของเองแท้ๆยังให้ค่าว่าไปเอาแล้วยังแบบมายืนให้กำลังใจข้างนอกหน่อยก็ยังดี Find the parcel, or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my package. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. Good. That should stop people from taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have, for one. I've never even intimated. Greetings, sorceress. Greetings, Brandon. I didn't expect you to bring company. Is that a problem? By the eternal fire, no. I'm surprised, that's all. Together I expect you resolve things twice as fast. You've the look of true experts. But I'd prefer you not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon & Co. is a serious outfit. We've the largest granary in all Novigrad. Don't much like merchants who flatter with cheap praise before the job's done. That was not cheap praise. I was merely stating a fact. So am I. I want you to pay in full in advance. I'm afraid that's impossible. Then trap your own rats. Well, now I know why she brought you along. Fine. A full purse of Novigrad crowns as proof of my goodwill. We need to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. I'll cover half the space. You take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like. But rodents? Geralt, we'd both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting. But they killed my king. Look for crevices and droppings. Once we place this incense, what then? I'll cast a spell and the rats will leave. Can't do that without sprinkling incense? Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. Looks like a good spot. I don't like that guy. Brandon? I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. But no. Notice how he didn't try to haggle? Think I plugged every hole in there. All right. Get ready for some magic fireworks. Once I activate the incense, we'll have it over the top. รีบไล่เวทซะ
เสร็จยังอ่ะไอ้หนูมันหนีว่ะหนีออกไปหมดเลย Now we wait for them to scurry away. Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a fork in complete darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being advisor to Temeria's king. I'm just glad to see you safe and sound. And... Reconciled? มันดีนะที่ไม่มีความรู้สึกแย่ๆระหว่างเราเอาตลกๆหน่อย Knew a man once who reacted to everything, especially adversity, by mocking it. Healthy attitude. Must have lived long. Came a day he lost both his legs in battle. He shrugged, said it was better that way. He'd never feel pain in them again. I understand him perfectly. I know. Thing is, he was lying to himself. I think he just didn't have much of a choice. We all lie sometimes, but lying to yourself is running away, whereas there's really nowhere to run. Sometimes you have to escape just to forget. Your friend might have dwelled on his lost legs, but it's not like by grieving he could have grown another pair. So, tell me how Yen's doing? How do you know I found her? You didn't answer my question. How's Yen? เป็นยังไงบ้างสบายดี She's fine. ถามถึงแฟนกูก่อนเลยนะเพราะกูรู้ว่ากูจะมอมึงไปแล้วก็ Asking about anything น่าดู specific. อารมณ์ไม่ดีนะ Never mind. I got my answer. หนูวิ่งออกไปเต็มเลย Well, well. Are lovebirds having themselves a little chat instead of working? The job's done. Geralt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. Didn't have the heart to refuse. ว่าแล้วดีนะเอาเงินมันมาก่อน This stank from the start. If these boys are here to help us kill rats, they're late. You paid up front and got what you paid for. Not half a rodent left in the granary. I paid in advance because I knew I'd recover my coin. Such is life for sorceresses in Novigrad these days. I can see that and I don't like it. So here's what I think. The hunters have come, and now they can go. They'll do no such thing. All right, we've talked. Do what you gotta. Just remember, I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. As have I. Neither is to leave here alive. ว่าแล้วแม่งที่ต้องเอาเงินมาก่อน Not good. ปันหมื่นไปไอ้ตัวไม่หมื่นก็เก็บมันสวนได้ว่ะต้องหมื่นไว้แล้วก็เก็บตัวที่ไม่หมื่นแล้วก็ผลักมันยังกันได้วะโดนไปวะล้มดิมันก็ยังได้อยู่นะนักล่าแม่มดอ่ะBastard hired me on the assumption he wouldn't have to pay me for duped and trapped. เฮ้ยได้ดาบอะไรมาดาบเหล็กที่เจาะเกาะแรงขึ้นโอ้แรงขึ้น7
โอเคถือว่าดี If not for you, we need to find Brandon. ดาบได้หมดเลยอ่ะโหได้มาหมดเลยได้มาต้อง3โอ้โหหนักเลยปะเนี่ยอ่านม้าทิ้งให้หมดเลยถ้างั้นอ่านม้านี่ตัวหนักเลยเนี่ยนี่อะไรอ่ะที่ปิดตาของม้าหนักนี่เฮ้ยใส่ได้อันนี้ก็ใส่ได้รางวัลคือเป็นหัวมาไปดิ Don't kill me. Good sir, no. They forced me. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. Now. Fine. Your coin. Now, get. Thanks, Geralt. เฮ้ยต้องแบบพูดดีๆกับเขาหน่อยเขาดูใหญ่โตขนาดนั้น You know, I've been thinking who might know something about Ciri, and I just got an idea. There's an Oneiromancer in town, Kareem Tilly. Very capable, supposedly. Never trusted in Dreamer's abilities myself. Kareem's been very effective. You should at least try. She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its owner, Dejonkir, is a rich banker. Not coming with me? I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. ต้องยินดีครับ It was nice to see you again. You too, Geralt. You should go เหมือนเป็นแฟนเก่าไงไม่รู้เลย before ว่ะ Kareem goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the Bits, near the fish market. Stop by. It'll be nice. ไอ้จ๋ามันคงจะดีไม่น้อย See you later. มันคงจะดีไม่น้อยแต่ต้องมีการแวะไปบ้างแล้วแหละอย่างเนี้ยโอเคแล้วทำไมเลือดไม่หลีเรายังเป็นตอนเช้าอยู่เลยอ้าวช่องใส่เพิ่มได้แล้วเมื่อกี้ใช้เวทอันเนี้ยชอบโอเคอันนี้ใส่อะไรได้นี่ก็บวกพลังเวทไหมฮะเอาพลังโจมตีเดี๋ยวไปโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจบพาร์ทนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามารับชมกันต่อในพาร์ทต่อไปแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ด้วยแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยผมอาจจะเล่นนานเลยแหละครับขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากนะครับที่รับชมโอเค